گفتگوهای امروز ما مجموعه گسترده‌ای از همکاری‌های اقتصادی، سیاسی، فرهنگی، منطقه‌ای و بین‌المللی رو باید ریزکاری‌ها مورد توافق قرار بگیره. روند با کندی به سوی جلو پیش میره. ما امیدواریم که با همان اصولی که بهش اشاره کردم، یعنی تعهد به اونچه که مورد توافق قرار گرفته توسط دو طرف، حسن نیت و مهمتر از همه توجه به تصویر کلان. Anche col ministro Zarif abbiamo concordato di riprendere la cooperazione su un tema importante come l'ambiente. La fiera dell'inizio di febbraio vedrà la presenza di imprese italiane. Sono convinta che se si aprono nuove prospettive è evidente, come avviene in tutto il mondo, che ci saranno altri partecipanti. La competizione ci sarà, siamo sicuri che dal punto di vista sia sociale che imprenditoriale che politico l'Italia è in una buona posizione di partenza.